Para iti balitang espesyal, may sa atim aboklen dagiti 100 nga Italian chefs tinagtitipon iti London tapno boklen ti dakkel nga tiramisu nga agatidog iti 1,445 feet wenno 440 meters nga iso iti nabigbig a kadakkelan iti entero a lubong. Nalatak ti tiramisu kas taraon dagiti Italiano a may bilang kas maysa a klase ti cold dessert. Boklen daytoy dagiti biskwit a naawagan iti lady fingers ana ibabat iti espresso coffee ken napagtutuon karaman ti maysa a cream a naaramid babaen iti mascarpone cheese, asukar ken itlog. Masansan a maikan iti cacao powder, iti rabaw na tapno mabalanse ti samit ken pait ti kape. Daytoy a giant dessert ket buklen iti nasurok kumurang 2.2 tonelada iti mascarpone cheese, 50,000 a piraso ti lady finger cookies ken nasurok 3,000 nga iklog. Ditan ti balitang espesyal ti Bombo ni San Dios, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!